Цӕгат Ирыстоны зӕронддӕр кинотеатр хъавынц юридикон кусӕндӕтты хыгъдӕй сисын. Бӕстыхай къорд азы у цалцӕггӕнинаг. Йӕ хӕстӕ 800 000 сомӕй фӕфылдӕр сты. Комсомолец баззайдзӕн ӕви нӕ? Уыцы фарста ӕхсӕнад сынкъуысын кодта. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ халындвӕнд кӕнынц кинотеатры бӕстыхай. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Кинотеатр «Комсомолец» йӕ куыст райдыдта 1911 азы. Сарӕзтой йӕ дыууӕ фсымӕры Патэ. Уыдысты французаг кинематографисттӕ. Кинотеатр у Уӕрӕсейы зӕронддӕртӕй иу. Йӕ директор Тебиаты Аслан ӕмбарын кӕны, бӕстыхай ахӕм заууат уавӕрмӕ цӕмӕн ӕрцыд, уый. Сӕйраг аххосаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Зын заманты дӕр ардӕм цыдысты аивадуарзджытӕ. Ныртӕккӕ ныппырх и ӕмӕ йӕ хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Куы йӕм базилой, уӕд та ногӕй кусын райдайдзӕн. Ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Журналист Къӕбысты Аннӕ иунӕгӕй рацыд пикетмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй комсомолецӕн сафӕн нӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ у, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм бынат. Ис дзы алыхуызон мадзӕлттӕ аразӕн, ӕвдисӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ кинонывтӕ. То есть у нас таких Кинотеатры хуызӕн хӕзнатӕ нӕ горӕты бирӕ нӕй, уӕлдайдӕр та Дзӕуджыхъӕуы астӕу, хъӕуы йӕ бахъахъхъӕнын. Йӕ хъысмӕтмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм сӕ тыхтӕ куы баиу кӕной, уӕд, чи зоны, уавӕр йӕ бынатӕй сынкъуыса. Культурон ӕхсӕнад ӕмӕ кинематографисттӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, цӕмӕй кинотеатр ногӕй адӕмӕн уарзон суа, уый тыххӕй. Хъӕбысты Аннӕимӕ иузӕрдион сты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Кинотеатры бӕстыхай у, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм арӕзтад, у горӕты фидауц. Бирӕтӕ ма мысынц, ӕрӕджы дӕр ма дзы цы киноравдыстытӕ цыди, уый. Бирӕ кинонывтӕ дзы федтон, ӕз ӕй нымайын горӕты хӕзнайыл, мӕнмӕ гӕсгӕ йын сӕфӕн нӕй. Хъӕуы йӕ ӕнӕмӕнг бахъахъхъӕнын. Куыд ӕй хондзысты, уый мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйраг нӕу, ахсджиагдӕр у, йӕ куыст дарддӕр куыд кӕна. Кинотеатр приватизаци скӕнынмӕ рагӕй хъавынц. Паддзахадон исбоны министр Тедеты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кинотеатры уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын сӕ къух нӕ амоны. Унитарон предприяти «Комсомолец» 2012 азы скодтой акционерон ӕхсӕнад. Бӕстыхай фондз азы дӕргъы уӕй кодтой, фӕлӕ ӕлхӕнӕг афтӕ дӕр нӕ фӕзынд. Мидӕмӕ бахизӕн нӕй, йӕ сӕр тӕзы цыдӕриддӕр мит, къӕвда, хур иууылдӕр, иууылдӕр кӕсынц мидӕмӕ, мӕхӕдӕг ӕй федтон. Заседание правительства рахаста мӕнӕ комсомолецы тыххӕй хъуыдыйад, цӕмӕй куыд юридический лицо, афтӕ йын йӕ хъуыддӕгтӕ фӕсыбыр кӕнӕм. Мӕ райсыстӕм казнамӕ, ас объект никӕдӕм сӕвӕрзӕнис кӕдфӕнды дӕр хицауады. Комсомолецы дарддӕры хъысмӕт нырма бӕрӕг у. Кинотеатр сцалцӕг кӕнынӕн хъӕуы милуан сомтӕ радих кӕнын. Алцыдӕр аразгӕ уыдзӕн, фидӕны кӕй бӕрны уа, уыцы адӕмӕй. Бӕлвырд у ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг: йӕ ӕддаг бакаст ӕнусты размӕ куыд уыди, афтӕмӕй баззайдзӕн. Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.